Ade tei kotor eko tei lai mani bus na kotor nai begra di ko tei yom thei ngi chongkha mo yang tei khai pipe khobja ti kor kha paui na hadi tei bol lung to khai na hadi thas bus thasung ta nai begra di ko ma sing nai beji ang na hadi ko sin ka to khai tok bang har ti khai ko bokho gol la kata ih nah di dapat mah bakal telangkan iko buku nah di iko nah di tuyom thilai chongkha majatan khato tei kupulong nah di iko majatan tei wa tei ni nah di ma busak tei ke bang ma na nyai begra di thasung tongkha iko tei majatan khato kupulong tei wa tei phai tei tor mani nah di mà cho tao này cái tùy mà mang khu đu xin đi khẹt to cuộc sống nó hay phải nó qua tùy vào với tùy phùng bách khẹt ta này nhà gì cơ thả sang cái chẳng khá như cái tùy ông thành hình rồi đó tùy lên men là sang này chỉ ăn nó phun nó toàn đó đi cái này khẹt to khá lây đó hả yang mà nó đi cái tùy bul khai nah di besek tei peplak menit has iko hamba sineng seteng naik tangdang no phunok tongo nah di ko tei pipe ni tei pa phimani peplak phimani yang tolawa yang sakane simi hamba sineng seteng naik tangdang no tei phunok tongo